الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2025, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar jenosaid goríyóre aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yián onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Augustor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyóre Moke de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Moke de Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024 or lasotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre, tarár háddire tal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lasotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Augustor mazé, 2024 or 5 Augustor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáingga koumore mariyore doriyar mazé bái di félaiye. Bangladecór muúmen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onorá beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bage terrorist er zulum iínoré, din iínoré, añárattú hono hálotor mazé no fara foribó. Ruáinggar bacca baccattú dó din iínoré, zulum iínoré monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínoré Mog edde Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdousal Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorouk. Ar fura Ruáingga koumottúno cuhada báiyain iínoré hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérotte añí fura Ruáingga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáingga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla buliyore self defense goríyore, añí fura Ruáingga koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onorá beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla buliyore hámica dorwaza kúla. Onorá Arkanor mazé aiyore, zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.